Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua Rio Andrian. Kali ini gua mau mukbang ayam ricis guys. Ini dia, ayam ricis. Depan gue ini udah ada ayam ricisnya. Ayam ricis di depan gue ini levelnya level 3 guys. Kalau nggak salah paling tinggi itu level 5, cuman gue bilang level 3 karena gue takutnya kepedesan guys. Dan di depan gue ini juga udah ada keju dan ada minumnya itu kalau nggak salah green tea, cuman gak tau, gue lupa lagi. Oke, gak usah lama-lama lagi. Buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, silakan untuk subscribe channel ini terlebih dahulu karena subscribe itu gratis guys. Dan kalau misalkan teman-teman suka sama video ini, silakan like video ini. Dan kalau misalkan teman-teman ada request mau makan apa, bisa tulis di kolom komentar bawah ini guys. Oke guys, gak usah lama-lama lagi. Sekarang gua mau makan ayamnya guys. Sebelum gua makan, angka baiknya gua berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini dia ayam pertama, chicken wing. Gue mau pakai kejunya guys, biar pedasnya itu ya nggak terlalu pedas banget lah. Mantap. Ini adalah saus andalannya Ricis ya guys, yaitu selalu adain kejunya karena emang namanya itu cheese, jadi harus ada kejunya guys. Oke, segini dulu, mantap banget. Langsung aja yang kedua.
Level 3 juga pedes banget guys. Gue mau tambahin keju lagi biar nggak terlalu pedes guys, biar ada rasa keju-kejunya gitu. Aduh, sorry guys. Oke. Mantap banget guys kejunya. Oke, yang dada ini guys. Oke lagi guys, ini keju yang keempat. Mantep banget. Mantep banget guys. Dada juga nih yang kedua. Bisa banget. Kejunya. Mantap. Mantap.
keju yang keempat. Pas banget. Tinggal satu guys, gila pedes banget, gila level 3 aja udah pedes banget guys, apalagi level 5. Untung aja ada kejunya buat sterilin pedesnya ini guys. Parah.
lagi. Habis guys. Oke guys, ayamnya sudah habis. Pedes banget guys. Ini baru level 3. Pedes banget, gila. Kejunya juga udah habis nih, tinggal sedikit-dikit lagi nih. Oke, sekian dulu mukbang gua. Buat kalian yang belum subscribe channel ini, silakan subscribe channel ini terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis guys. Dan kalau kalian suka sama video ini, silakan klik tombol like. Dan kalau misalkan kalian ada request makan apa, silakan tulis komentar di bawah ini. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.